Вася Николаев, сааһым 6, Семен Данилов Куобах оҕолорун туһунан остуоруйа Сиинэ үрэх сиһигэр сири хаһан оҥорбут Силис Анна дьиэтигэр баран куобах олорбут, оҕолоро кыралар ойуоккалыы оонньууллар Мэнигилээн ардыгар мэнээк бара сыһаллар, бэлэмнээбит аһа бүтэн биирдэ куобах эттэ, ыраах мээнэ барбакка, таспакка оонньоон, ырбаахытын курданна, ыаҕайатын кыбынна, ыркый ойуур иһинэн ыраах баран хаалла, кыра-кыра куобахтар куттанарын билбэттэр, ыркый ойуур быыһыгар ыстаҥалыы оонньууллар. Ийэлэрэ эппитин экчи умнан кээһэннэр, ыллыктары батыһан ыраах баран хаалбыттар, элбэх-элбэх кэһиитин эрийинэн иҥиннэрэн, ийэкэлэрэ кэлбитэ оҕолоро мэлийбиттэр, мэнигилээн баран хаалан Ийэлэрин куттаатылар, бэйэлэрэ тыаҕа мунан ас көрдөөн ытастылар.